¿Alguna vez te ha pasado que estabas buscando una aspiradora barata y no sabías cuál comprar? No te preocupes, es totalmente normal, en el mercado hay muchísimos aspiradores. Por suerte has llegado al sitio indicado porque hoy vamos a ver el análisis del Easin G80, un aspirador muy interesante para los presupuestos ajustados. Un pequeño recordatorio antes de empezar el vídeo, el enlace del aspirador os lo he dejado abajo en la descripción y en un comentario fijado, así que si queréis ver las especificaciones con más detalle, simplemente consultar el precio o directamente comprarlo, ahí lo tenéis. En el caso de que decidáis comprar el aspirador, os vendría en una caja como esta. Es una caja grande como la de todos los aspiradores sin cable, viene con un asa para facilitar el transporte y la verdad que la combinación del naranja con el blanco le sienta muy bien. Al abrirla nos encontramos con el típico palo extensor de color plateado para acoplarle los accesorios y tener así más alcance. Este es uno de los dos soportes que trae, que lo podéis atornillar y colgarlo de la pared, o también podéis utilizar este otro soporte de suelo, que luego os enseñaré cómo funciona. En la caja también tenemos el propio aspirador, el Easin G80, un filtro de recambio, un accesorio 2 en 1 que se puede extender para usarlo con los pelillos y una pieza plana de plástico para succión. Además contamos con un cepillo especial para alfombras que, como veis, está hecho de goma y tiene cerdas. En la caja también viene la garantía y el manual de usuario, manual que por cierto no viene en español. Tenemos también los tornillos para collar el soporte a la pared y, como no podía ser de otra manera, disponemos del cable para cargar el aspirador y la base para limpieza de suelos, que trae un cepillo para suelos duros. Este cepillo es muy interesante porque es liso y no se van a quedar enredados los pelos. Aquí tenéis una imagen con todo lo que trae el aspirador. Ya os aviso de que es un aspirador baratito, un aspirador bastante básico, así que es normal que no venga con muchísimos accesorios. Pero oye, está muy bien que traiga dos soportes y te dé la opción de colgarlo de la pared o tenerlo en el suelo. Por lo que al diseño se refiere, el G80 se parece a cualquier otro aspirador sin cable del mercado. Es de color blanco con detalles en naranja y en plata y sinceramente es bastante bonito. Sé que puede parecer una tontería porque es un aspirador, pero si vas a tenerlo colgado de la pared o ahí en un rinconcito de tu casa, estaría bien que no desentonase con el resto del hogar, que seguro que lo tienes muy bien decorado. La aspiradora en sí cuenta con un panel simple en la parte superior con varias luces indicadoras. Aquí no tenemos una pantalla táctil ni nada por el estilo, simplemente hay indicadores que nos dicen si los rodillos de limpieza están atascados, cuál es la potencia de succión y cuánta batería nos queda. Un poquito más abajo hay un interruptor que te permite cambiar entre el modo automático o el modo de máxima potencia, porque sí amigos, esta aspiradora solo tiene dos modos. Quizá haya gente que prefiera un gatillo, que si lo presionas la aspiradora funciona y si lo sueltas la aspiradora se para, pero creo que este sistema es mucho más cómodo y además no tienes que utilizar la otra mano para cambiar de modo, como si pasa en otros aspiradores. Otra cosa muy importante de la pieza principal es que se puede desmontar fácilmente y esto va muy bien para todo el tema del mantenimiento. El depósito en sí no se puede retirar, es un depósito bastante grande por cierto, de 650 mililitros, una capacidad generosa para no tener que estar vaciándolo constantemente. Lo que sí podéis hacer es darle al botón de la parte de abajo para abrir únicamente la tapa inferior. Os vais a la basura, apretáis el botón y ya cae todo el polvo, los pelos y todo lo que hayáis ido almacenando. Destacar también que es muy fácil acceder a los filtros. En este caso vienen dos filtros, uno en la parte de arriba y otro en el interior. Si abrimos la tapa del depósito y desenroscamos la estructura interior, podremos acceder al filtro de dentro para lavarlo sin ningún tipo de problema. Y en el caso de que queráis lavar el filtro de arriba o por ejemplo cambiarlo, tenéis que desenroscar la pieza que hay encima, entonces tiráis de la pestañita, retiráis el filtro que haya puesto y ya podréis colocar el filtro de repuesto. Y por último, más cositas del diseño relacionadas ahora con la base para suelos. El cabezal incorpora luces para, por ejemplo, en zonas más oscuras de una habitación, veas bien dónde alcanza el aspirador e incluso para saber qué hay sobre el suelo por si es algo que no debes aspirar. Es un buen recurso que no está de más tenerlo a mano y que sepáis que la luz se enciende automáticamente al encender el aspirador. También hay un pequeño cepillo lateral en el cabezal de limpieza, muy útil para limpiar sobre todo las esquinas y los bordes. Esto es algo que solo solemos ver en robots aspiradores, por lo que es una característica muy interesante de tener en una aspiradora escoba. Como os he comentado antes, el Easin G80 viene con dos soportes, un soporte de pared y otro para el suelo. El soporte de pared es el típico que traen todas las aspiradoras sin cable, lo tienes que atornillar y luego le colocas los accesorios. Meteríamos lo que sería en el cepillo 2 en 1 y la boquilla en los agujeritos de la parte de abajo y el aspirador iría en medio. Ahora bien, ¿qué pasa si no queremos hacer agujeros en la pared? Pues la gente de iLife se la ha sacado porque nos dan la opción de tener recogiditos todos los accesorios en este soporte de aquí. Tiene 4 almohadillas de goma en la parte de abajo para que no se deslice. En la parte de la izquierda es donde pondríamos los accesorios, en la parte de delante se encaja el cabezal y el aspirador iría en la derecha. De esta forma queda todo muy bien ordenado y creo que es una solución muy práctica para los que no queráis colgar el aspirador de la pared. En cuanto a los accesorios en sí, aquí ya es donde notamos que estamos ante un aspirador muy barato porque vienen solo dos. Está la
la típica pieza finita que nos va a servir para darle a las zonas estrechas como los rodapiés, entre los cojines de los sofás, los pliegues de una silla gaming, también los podéis limpiar con esto, o también por ejemplo os lo podéis llevar al coche para darle entre los asientos. Algo que molaría es que esta pieza tuviera luz, porque en algunas zonas oscuras no se ve si hay porquería o no. Entonces parecería como los policías estos de las series que van con la linterna y la pistola, pero bueno, esto es algo que no lo he visto a ningún aspirador y no se lo vamos a pedir a un modelo tan barato. Y el otro accesorio que viene es el cepillo 2 en 1. Es un cepillo 2 en 1 porque lo podéis utilizar con o sin el cepillo. Simplemente sacáis la pieza o la echáis para atrás y os puede servir para darle a los teclados, a pequeños muebles, para el coche, o incluso también le podéis dar a las esquinas de la pared, que siempre se queda ahí algo de polvillo y os quitará bastante porquería aunque no lo parezca. Y ya está, el G80 no trae más accesorios. La verdad que me hubiese gustado que viniesen más porque estamos acostumbrados a que los aspiradores sin cable vengan con muchos complementos. Tampoco pido aquí un tubo extensible y 100% maleable que se pueda retorcer para llegar a cualquier rincón, pero por ejemplo el cepillo para tapicerías es otro accesorio muy común que va genial para darle a las camas o a los sofás, y aquí en cambio no lo tenemos. Las imágenes que estáis viendo son de otro aspirador que os traje al canal, el Ultenic U11. Si aún no habéis visto el vídeo os lo dejaré por aquí arriba en las tarjetas. Bueno, llega el momento de hablar de la limpieza. ¿Qué tal se desenvuelve este Easin G80 de iLife? Pues me gustaría deciros que el aspirador me ha dejado patidifuso y que va muy bien, pero la verdad es que me he encontrado lo que me esperaba. Es una alternativa muy económica, por tanto no es súper potente. Tiene concretamente 22.000 pascales de presión de succión, que es una cifra ligeramente inferior a la media, y esto en la vida real se traduce en que en algunas zonas he tenido que pasar varias veces para recoger toda la porquería. Normalmente para limpiar el suelo manejarás el cabezal más grande y activarás el modo auto, que es lo que he hecho yo, y de esta manera sí que recoge la suciedad superficial como polvo ligero, pequeños restos de suciedad y elementos de poco peso como unos cereales. Pero el problema viene con las alfombras. Ya de por sí el modo auto ofrece muy poca potencia de succión, pero cuando lo pones en una alfombra no aumenta automáticamente la succión, así que parece que este modo no haga nada. Sería más bien un modo eco con la potencia mínima como tienen otras aspiradoras. Si de verdad queréis tener unos resultados decentes con las alfombras, tenéis que cambiar el modo a máxima potencia y colocar el cepillo de cerdas. Ahí ya podréis quitar la suciedad que se haya quedado incrustada, pero ya os digo, tendréis que pasar unas cuantas veces. Otra cosa a tener en cuenta relacionada con la limpieza es tener potencia de succión constante. Hay algunos aspiradores, especialmente los baratos, que cuando tú le das, al cabo de unos minutos notas como la potencia de succión desciende. Esto suele ocurrir cuando se está acabando la batería, pero en el caso del Easin G80 no pasa. Vamos a tener siempre una potencia constante y esto es algo muy positivo porque es importante que no haya pérdidas de succión. Más cositas sobre la experiencia que he tenido, pues el cepillo lateral me ha gustado bastante. Creo que cumple su función, los pelitos son lo suficientemente largos y gira a la velocidad suficiente como para enviar la suciedad delante de la aspiradora para que el cepillo principal la pueda succionar. Lástima que esté en un lado solo, porque por ejemplo, si quieres repasar los dos bordes de un pasillo tienes que darte la vuelta, pero bueno, aparte de eso pienso que han acertado incluyendo este cepillo lateral. En cuanto a la autonomía, vamos a poder utilizar el Easin G80 durante 45 minutos en el modo auto y unos 25 en el modo de máxima potencia. No va sobrado de autonomía, pero creo que para un piso mediano es suficiente. Donde sí destaca un poco más, pero tampoco es nada del otro mundo, es en los tiempos de carga. Por norma general, este tipo de alternativas suelen cargarse en 3 horas y media, 4 o incluso más. Con este modelo podremos conseguir la carga completa en 3 horas, así que en ese aspecto está muy bien. De los accesorios, os he comentado antes que venían muy pocos, pero si sois creativos podréis hacer que el aspirador sea muy versátil. Por ejemplo, podéis colocar la estructura en forma de tubo junto con el cabezal 2 en 1 para darle a las cortinas. Así que como veis podéis limpiar bastantes cosas, pero lo que es darle a las tapicerías como la del sofá, que normalmente si tenéis mascotas se llena de pelos, eso no lo podréis hacer. Para acoplar un accesorio es realmente fácil. No hay más que encarar la conexión especial de 2 clavijas hasta oír el clic de fijación. El acoplamiento es firme y efectivo. Para extraer el cabezal no tenéis más que pulsar sobre el plástico naranja para librar el enganche y tirar hacia afuera. Me gustaría señalar que es muy fácil dirigir el G80 ya que cuenta con una muy buena movilidad para cambiar la dirección hacia donde nosotros queramos. Además podréis pasar el aspirador en plano para cubrir el espacio que haya bajo un sofá o bajo una cama, que son siempre sitios de difícil acceso. Vamos a ir finalizando ya con el apartado económico. Actualmente el Easin G80 tiene un precio de 169,99 euros. ¿Es un aspirador recomendable por este precio? Pues sinceramente creo que no es un aspirador para todo el mundo. Hemos visto que tiene cosas buenas como el cepillo lateral, el soporte de suelo para tenerlo todo bien organizado, pero por otro lado la potencia de succión y la autonomía son algo justitas. Yo os diría que os lo compraseis si tenéis un piso pequeño, sin mascotas y sin alfombras, o si simplemente buscáis un aspirador muy básico para darle a una habitación en concreto o un espacio muy específico. Y al contrario, si vivís en una casa grande con varias alfombras y encima alfombras de estas gorditas y tenéis mascotas que sueltan pelo, entonces este aspirador no es para vosotros. En el mercado hay alternativas mucho más interesantes que tienen más autonomía, más potencia
y encima vienen con el cepillo este que os he comentado para las tapicerías, que se os iría muy bien para los pelos de las mascotas. Una de esas alternativas es el Ultenic U11. Os dejo por aquí el vídeo que le hice en su día para que le echéis un vistazo. Y oye, si os ha gustado el contenido, os invito a que os suscribáis al canal. Es totalmente gratis y a mí me hace muy feliz. Nos vemos en la próxima. Adiós.